Tia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli. Sanganenche omanye ekero kwabere kuwikirana ase chiro yago maunchi likyali oroche agendete gokorekana mbinto kibiri byabere bigonchelia sensemo ya magori nabayigo omanye nga mbinto kibiri byabere bikomenta nabayigo nabwo sanganenche omanye nga yoroche ebinto byabere bikobora ase chiro ekana betengo tara ase chiro mwancho muligelia egwike yega tobe tokora chindi mukira so bonge na ende chire chinene kigima sekorende kana betengo ikirana ase chiro na rochinga asensemeli ye chindimo chiabeire chigokea ndogo chinyora nga chire chinge kigima ego mwancho muligelia naye manyingo nga kento kikelia ase chiro yawo ikiranire kwarore nga kiabere gekobora oseki ali gotoka aso bonga sikorende bono iga nigo gekete ligo liriaye nakirire ebitungo bado manchu murigelia mbireira na sechiro nonye biroro nebike sikorende okonyaranga ligo liriabo erire igoro kegima sanga ngona incho manyana naki bono iga mparoro babiri bagosamule bituma ligo liriabo ngakire abere ligoika sanga nanju gwetara sinamba yesimi 0792192834 manye ase okobwatia omorobel kurumambia yabona iga so Konya sechiro yabo nere bujanga bamenche obo chere bwitengo kego entero kulire na amatunda libankonya chinyanya nebwenderekana ababa bako yasibya buja obo sapi bwa bokonekibwa ase ensemeli munchi muri ekero kulireria mbabete bakora kwa no musamari yomo oyobete gawe sokya sebieta Kenyatta Richard Kenyatta oyobete kakobasira asokora omorobiri yobo gukora oboche kuno manjimuriye tango to sasenseberia kabere ye studio toigwe ngikebete kyo kwagana sensebeyo iga rero to kusanyete iga asengenjo twajonete nga town yeto ya Nyamataro ya twali robo chafu kesengenjo ya twali robo chafu ndundo kagenda maandamano ago kwanu rero igeto togokora tutagete twensi pito soe emetaro ne street yeito yonsipi toje clean ebe shiny abangina bamokorera gasi yeino ese bipande bino muno mubegete iga tutagete ko chake trend egoteba nga onde buensi ogocha naendo gocha koba join ya soko taka kobeke gepanda kiaye ache nege kabu kiaye okobeke garbage yaye oirana nero at the end of the day asaya abe very clean
igo twensi pia tutagete na kiagora na roje kana jiete kurigeria nganyorange echafu ya icho irega na ende ntoko kanya paka kao mo Chinese aja gotuyurira emetaro mo basa kobeke echafu ye mo kobeka ye chingeni go chiese metaro ime kera rituko omongino goja ne chingeni chiaye omonto ogosabora ritoke walire ritoke beke gekabu kerime egere ndo basa ko create obochafu taribo igo basi egere to shaini nyamataro ebete ki koro kigochia asande buna bono gojira jambiri echa ere nchafu sana. We can create an example from here manyago spread to other places of the county. Basi gokoro lero tobe disciplined keregento kego chakira at home munore omo clean koru nyomba na agana boko omonto le clean taribo yes well abono ngotigera abantu bali ba organizing be zero ba deciding nga kibago cha kugenda ne trend yiga ko barata ke na botokuba bekira chi container chi container kira se maybe every 20 meters chi container se moko beke garbage ino marago bamware nchiko se egari elie ko ire garbage go cha ya boko rie garbage jaira lakini chi garbage no maite chire raisi buna bone chi kabichi amatoke alira abantu bana omoko ira se ino mo chikobeka mugondo eri fertilizer mogo tuguta no tazira jombe eri fertilizer mogo tuguta compost igo moire nyomba mobeke geticha naendo simeke chingeni chinde chiame naendo leto chakonia taribo yo riba mogo tuguta gochiari ya clog igari agenda chigoticho mutaro Intu bono buna turaiga oyo minto mushimiwa oito totebe chirani kabisa Richard aya to bosemia gatote bitkoria mambirero atagete tokoro busabi ase chiro yete ya Nyamataro. Tunashukuru mheshimiwa Richard Kenyatta igo nonya tuli muntu itubwe constituency ye na boise ine ko bomugambi okobe birengerie bikware tene bya sana so ina ari kuri kwese mheshimiwa ito Kenyatta bandero lioka twakoro busabi acha tuligene nande chinjira chinde ose onde bwensi oratwara ogwanjoku ya atokonya chi container ase tokobeka obochafu ntubuna torega iga n'abanyabiasara banyamataro abachingeni abechiduka abechipigipigi igo litikuliarere twamwanto kwenda maandamano nande ntori after maandamano twe toro abantu bokwerigeria na gwetachira etwate barere togwetachira twekorera obosabi kurworo mara baba twigore biasara biito sawa sawa bia oyo minto Richard Kenyatta taba achise michingi yacho korenga ligokoro bosabu Mheshimiwa Kenyatta Richard, asante sana. Tunashukuru bwana chetu ule biyagu silie ito eto bwate abantu baito mara moja baikira ndeta yo barangeri eba acha na batoraiga baikira biyamona sana abantu baminto Banyamataro atowakira Nyasaye ngambi yamona soyo minta chire ne initiative yoko fagie chiro iga mpara tole tobwati container lakini wana sengenja tu tebirio bororo bwo kwa buse chiro ya ito wakere Nyasaye ngambi yamona ande to ole ngo mwa isa ine ande kona ko bekera liberenge na kare bitebe kuchimotwe nonde banse obwate omoyo bogo tokonya na kutu support atokonye ekiara moro cyane para igoro tole togo tweru tobwati kende motokonye kuna bangina n'abantu beji pigi n'abantu tokwelira maandamano ntotagete ntotagete no moto tokonya na kitoko endra necho pigi naki no bwatecho ngambi yamono kobeka vijana bito nabangina baito bechiro ange gokora usafi ya kwaliro society ya Nyamataro togwa ngambi yamono Nyamataro yarukanire enchenu etogojogotaba olibo onde bwensi ora chiko tuguta eubi Nyamataro ena oli era chiko mukego atua enkali elinde Nyamataro tubiko rongo obochenu gwakorekanire echirere ensafi environment ino jangere koba engia gobono mheshimiwa Richard ne tuna abantu ba Nyamataro boda stage
togote abantu sire toyo minto mwana boda boda onyare gotoikange erinde tonyare kumurusire ngeri tokonyara kumwene nande ngoteba nyamataro abang'ina ebakoneria ebinto echiro para eri mokoro moroberia abang'ina barupara banyare konyora ase bakonyara bakoneria ebinto biabo. Echo ye chiro ndio nyamataro gapi wana bangina kirenda yaba sagari yaba sarekirega baso ngasi babo ta gwanja modoro asiri wane chwaye mugo sicho ibere chabangina ni chaba to baboda boda banyamataro ga miamon ira kuna bona chinjira muna elie kwatira kuchirokoronya saria sabia kobaria bakobeka bagotichenjera muna bona likara batindira alia tagete tichoro bagenda tagotichoro egera macha alia a flow gago ikaga agenda burunga so e channel agenda goje ekaro goticha bona njira asa macha goetira uko blog nande ya ete par na ja gore mure par ande mo ja ko te banga so igo kumuraje no nyembu sei tako tanya ko tute takataka everywhere and of your own kabe self discipline tuja ke ko igo chinjira jiria alia macha tiri boke murunge ase muntu mokoro rokote gabe tuchie so mutaro ino ngani una banda bako genda mogenda udio polidito abo bako genda itogotigara toka kode motebi kwano nero tubwate oruago mosu pesa na botora bebia bia mono sana na agokire sana kirese kireke ya matoke ya stage na agokire sana litukoria ya romrayo tora irega twakaruro safi kena bate one concert na kesi we kinare woje yego Nyamataro ga tuma itinga yewetera se metare yema etwar ko basabaga ke abantu bari batu surround tiga so wanje moyo bo wanje esi weje nyero ko bari limited ke arabone ko affect no ndagira to kura ko rwekiro ga ko ranyore yabere contaminated osena kyabangina ati ngosaba ebenyewe ko sie ko bere limited account nere nyare ko torigereri nyere ko control ya banta be kere si weje atu chandra matuka mange sana nara ina kwata Vyake gima mwanchi murigeria abuna boncheria korase chireri ya Nyamataro chinga ki vale gokora ensemeli yokwenekia obochanu gwetera kwa busa na boigo gokorora emetaro askolende babere bakwemurungania gocha serikali county ya Kisi anene ase okoboro ko binto chinga ki babere bakoboria ababwatania baya weso kebene na boigo ko basira sokonyara se bakoigama enda gokora boncherere bwa bwekera no chinyomba chike bara na boigo ase bakuruta egoto ya bastoro lirenga ase musamario reni gaberika ko basegeta akoenekya nga ase bintu bigosego teli bagotumekanero robarabe bakwirania ase migondo yabo elinde koenekya buna ngobere obuyo buna bana sensemeli ya masabali ya matoke chavakado ebitebi suguma na bakubirania ase migondo yabo be obuyo nende basimeke chinge nsinde bakoleta ase echire tambukere kiyeke gima ekertokorra nga chichiro chabere gosabonjere babere bakwimuke bitambukere konekia obochenu asensemo yawe ganere bya ekero kwendagale sichire kugora endagera akwarora nga ebintu biri okugora ase omuntu oli okonya na enegeti obochenu chinga kechonsi goskabosio mancho murire tobeto gosigeta abantu gosoa ase byombe ekero kurigereria nga echiri ya daraja mbili nigebwata chi sector anene asensemerie sector yabonchiriria kurwa ase chiduka nigo babere bakobekanamo nabo igo gosangereria enibo nkeigo eyibabere bakogacha nabo igo kweneke na mbarabo nkoegenderia bareke to gusanga no munyakero gokorwa ase sector yo yechiro gosase sector yo yechi duka nigo Vincent Mukaya betega ko erekerenga kyabo ase ogosira na chinga cyene getinga nigo babiri bagusangereria emerongevere yaberege ko bakonya ase kwikirania obokoreri ase ekyombikyo kya daraja mbili shops babiri bakugore bintu anena sensemeliye birogo chiema ebibira ko bakonya asogo condition abego kwanikya mnangore tabale enibende ase chire yokorinde babiri bagokokera obokoreri we serikali
kaunti ya Kisii anena soko balentera amache asige getambe babere bako atwaro muchando bwa amache naboigo bagokero boteneneri bwe komiti yechiro ya daraja mbiri yekoragwa no munyakerugo Shem Onyego asoko bwatera naboigo ko bachinga kicinyororo gukora obunchirire bwabo asekireyo. Shukuru pia sekta ya shops ambayo ni sekta ya maduka kuungana pamoja kujipanga na kutengeneza welfare under the management of Daraja Mbili Market whereby I'm the chairman. Ya pili pia hii roho mko nayo kama watu wa maduka nasema iendelee, isiwe ati peke yake kwa watu wa maduka, masekta zote ambao ni Daraja Mbili Market sifuatilie kuiga mfano wa shops sababu ya umoja na maendeleo ambao wako nayo. Pia nashukuru viongozi wa shops kwa yale ambao wametenda, wameunganisha mashops yote pamoja, na pia kama mimi chairman na management yangu yote atayua in counter kesi ya shops kwa ofisi yetu. Na pia tunasema hivi, ikiwa Mungu ametujalia uhai, wawe wafanikiwe na wawe wanachama wengi ambao sisi kama management pia tutahusika ndani kwa wanachama, tushirikiane pamoja, tupeane ideas mbalimbali ili ya kuonekana kuwa hawa wana biashara wa maduka wamefanikiwa katika njia moja ama nyingine. Daraja Mbili ni mzuri sababu ya amani, sababu ya utunzi mwema wa biashara, sababu ya ukarabisa. Ukiangalia hii shops haikuangi na maduka peke yake. Shops ni watu ambao wameamisha roho zao na mafikira zao kwa shops ama kwa maduka kulingana na sababu ambao waliona na utulivu wako nayo na amani ile wako nayo katika biashara. So mimi pia chairman na waunga mkono muendelee mbele mzuri, nami ikiwezekana kama mmoja wa mwenyekiti wa soko sababu wamenifarisa t-shirt na wamenipea kadi automatically ya kuonekana nimepewa nafsi moja katika kuwa mmoja wao mwanachama wa maduka. So mama mpige asanteni sababu wengi wanafaa kuongea. Ni asanti na watakia mema, amani, upendo, huruma. Na katika nafsi zenu Mungu awape uwezo wa hekima na upendo, tuendelee pamoja katika nyakati ngumu. Hata kama uchumi uko ngumu, tuendelee mbele, tusaidiane kimawazo na akili na kibiashara. Asanteni mwenyekiti wa shops kwa kualika Ngoiradi bageri gwakira management yaito na members baito ngambia mono asingincho yo gwanjirana uikase seminar yaito twabwate seminar yo gusomia abanyabiashara baito nganga kibagwente gukora biashara erinde bibakonya mwaika twanyora mafunzo korwasa abakuba baito igo twarori nganto bwenerete naende ni gonkoira ngambia mono ase management committee ya Daraja Mbili ase ngenjo batemire sana amacha atarenge iga matuka etire lakini bono iga naro ngamba gendere gusugurika ngamache ngochari igo twatari ngambia mono nigo naende ngoteba ngambia mono ase egavana yaito arati ase gasiengi yagokora ekiagera bono torete ira mache mambiene ngotorete rari nekereto getoborete ntobwati bagari buya igo gokora emiremo igo twatebe ngambia mono ase gasiengi abagendere gokora ngomba mogendrete nturuji gasi gokora Mr. Arati mbuya mono mugambi nani mbuya mono ase members baito kendera kubwatira naiga erinde tosugumo bugima bwaito motu mbuya mono sana ekerenga gaito nkeringa ekenene nkeringa ekyo koimokania kimagenderero ase family ne amate ne nakigeko gara twarenga ngati atoche value yaito siringi 20 niko tokuru siringi 20 erinde 20 yeye twayetema ya begento nakikiaga tugachamo tokuru 20 twakonyana tokuru 20 twagura gento kigucha gotokonya mambi igo omoyo ito no riwo gokonyana abasemi bwana gochase abantu banda abanyabiashara tukunyara
nyonye Kenya okorange kwenda yachi kuungana ne chinse chinde erinde nero yakonyaka igo aso ense biasara oika obwatane na abamino igo goiko base kiombe oiko base bang oiko base gete ase egendo go boost ye biasara byao. Siku la leo ninaenda kusema hivi, umoja ni nguvu. Hii chama unapoitazama hapa, hata kama wanasema ni shops, sio shops peke yake, imeungana na masekta mbalimbali. Kwa hivyo ninaenda kushukuru ule mwenyekiti wa hii chama kwa ile kazi anafanya nzito. Acha Mungu amuelekeze na ampe nguvu ili aweze kuendelesha hao watu na aweze kuongoza kwa njia taratibu, na hao watu wake wadogo wampe kazi rahisi ili aweze kuwaongoza vizuri. Kwa hivyo hata sina mengi ya kusema, ila tu nitashukuru Mungu na niseme ni asanti, na ni asanti kabisa, kwa sababu hao watu kuja kuwaweka pamoja waungane sio kazi rahisi, lakini kwa ajili wanamheshimu ule mwenyekiti wao, ndio unaona hii chama inameremeta, na ndio unaona hasa wanasonga mbele. Kwa hivyo tunasema washikane kabisa, waendelee kusonga mbele. Kando na hii yenye wamefanya leo, ninawaombea tena waweke miradi mingine tofauti, hata watuletee hata pasi. Hivyo ndio ningeweza kuomba kwa mwenyekiti na wanachama wote washikane mikono tu, tutasonga mbele. Sina mengi. Habuya kegima abo nababwatani kurase kiombe gya daraja mbili shops chinga kibarego chengira bokoreri bwabo nabo igokoro esege togo chia asaba unchireli bande elinda kwanike bunango so bale asebyombe sekerenga yoko egendelia kono mwanchi mulielia tosase nsemo yababwatani beke ensemeli yababwatani obobo koreri bwa matatu asensemo yobo sombi chinga kiyokorobikana kwa berego kwa yanikigwani goturubani kwa berego kwa nikigwa anena salenene kwa nikigwa sensemeli yobo nchirelia bwe sekta yobo sombi kwandeli tukuli goroni go babete bagotwara bene ge karone gati yababwatani bo barindi linde go kwaneranga kibarabe bagotinya oburendi ase sekta ya matatu chinga kicho bokoreri bwabo osanga abo igo nigo babete bagotuguterale chinkumanga nigo barobiritie okorobekana anene ase baenegetinga ligolide stikandira bali komentwa nabo igoko neke nambagenda kubwatana serikali kaunti ya Kisii rinde kwanekia obokoreri obya bunentere ya moyo gotinya obokoreri ase sekta ya matatu nigo aboncheria batwarege karone gati ebitago byobolindi okwana omugambi korwase location ya Jogo Elijah Ongera nigo aerera okubwaterana nabo igoko enekia omorembe chinga kicho bokoreri bwabo chinga kicho boigoni go aboli abasaye ba Genzi gotiga okorobekana nakoa serikali chinga kicho goikerania amagani abo tamariete ngo kwa Elijah Ongera gondo mu chief Jogo location ere Kitutu Central Sub County rero twanyorana mukutano na wafanyikazi wa matatu korwa Kisii na isiko ya Kisii twakwana mangana maya monegento twasingatia no morembe naende to maintain omorembe naende karto kolega situ ya matatu tutwara maskani naende tolere aba apiria baitu muna tokuba lete town na kwarusiororo tubabulno maskani tiga abantu batebya abana igoro ya mangana yagendrete batige kokona ko gokora kurubikano konge patio kurubikano konge serikali ya igure serikali bono nagendete ko implement ibintu bibateba tiga byadinga kera abantu baito matatu bya monesiga cia bakora igasi okonya abantu baito kubarusi masinani ko barete town na kubarusi town gochinka Omunyakerogo bwabakori emeremo ase sekta ya matatu okongo mose nigatuguterale chinkuma ase mitandao buna nigo baroberitie okorobekana ase nekebuna mbali tayare aso kubwaterana ne serikali ye county
Boigoni go aboli mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kubainyora asensemo yechibasari. Mbaba bakwaligania amagendero ime county ya Kisii anena sibaba kweneke bunani go ligolirie stika litaraba likomentwa. Toko bogoria abantu bospi. Kero intubura abantu reba bartoko ndi matatu ekero toko bogoria babirinjera andurigo choranga oyo no yo chamagete oyo no yo chamagete osoyo na umiete oyo ta umiete twensi gotoko abogori buna bakenya na inde toba maete buna abapiria tose kwirana se moye serikali ye county tutageta tubwaterane fununu nerero mutandao ensinini egotebanga omagomo norororo abantu bamatatu onde naro begoto omagomo ande bakanire magomo toyo togotebise excellency ainyora abantu aba buna bantebia abantu magochia sale chipasi ali abate abambali goikera asengenjo yake abakuboka botuko na ndabira na botuko ya excellency otware ko gusaba onyore abantu abaito asese moye ye chipaseri ocho ba consider mono sector ya matatu obeko muntu oyo morro or special okoligireria abakori ba matatu emiremo chipaseri nkonyora bari tari boigo gendo kende otogwakira serikali yaito ya igoronga biya mono soko bakonzani kagere karo torno mo chifu ate abangaira onyo no mukutano bwa morembe igata getena ndo totebuyanga kundi ende onsi retire na moko batina njemuno mo chifu location indira yale wo support bantu bande bonspi bali batagete koreta emikutano yo morembe gendo kende ekoti accounting ochere kere koti account gocha ari na magendera gocha se account igo tutagete cheno morembe ende kolega sia senjererengia na ende kolega si no moroberio ori babangete ekara mugambi na kwanete excellence na tebetenga ekoti ngochi chere na nendo igwetenga njerere gocha tikotokore amaskani ariata kiri ase ensemo yerichiko nabantu bamatatu ngo bakerambya mono ba driver ekero ori monyokani yange town ya mwate metoka soki chigari nembio kidogo lakini mbuya mono mukuneti monto igekero omonto akorrege nteki yana batoko mateina biya mono asengencho wasogetiega lakini nsachindo nye binte bibira sense ito ya Kenya bigendrete ayego korra abantu mbare mutu yao eke gari kando soka otame ekera na bora chiko tamane gari nyore kwa misiro monto na indege kunyalikana ritukerio egari abana bokoba chinjera cyoko gacha cyogwepa nechi nyinge nabo kunyega cha nyumba nabo kunyega cha stage ime into antu bamatatu nabantu bamorembe totageta omorembe totagitimanga na ndonspi tingairo tinga na ntegererinde ekero tokoligereria sachinde okwaramiko kabantu baito bali kwaramika igoro ye yogoteba mogomo estika is excellence oruro te former governor Tomoske Ongwae na begete estika 2500 His Excellency Paulo Simbarati oibonole our current governor tara amenda stika nonya ne shiringa ya moyuka otherwise the finance bill ya sogeta ya itete ya fefete binte binge iyo ebibitagere torramike jerende yons nale goteyandu aminto iga ekero kuri ko mtandao ngantu bwate gosono mogomo tagete ko gende stika tafadhali naye nabo koligerelinga serikali nenyale gosuka bosio etari kona cha ebango ayoyomo nonyale go pareti otabwati ebeso mubuko nonyale koragiria abantu igonale gote abantu baminto ori no bakora bwarenge ori no borimo bwarenge mogomo toyo bangiru na abantu bamatatu onyoro ori karo bangire iganyo bangete bunere omo Korende ni gobaganirie omorembe koene kigwa eri ko egendereria ase ogoikerania obokoreri bwabo Munantu abantu bamatatu togosabanya sa tokonye torari omorembe genteke na twachara subwa monke togotebania mpaka twachire na chifu gaiga genteke na kero tori biashara gari stage torari omorembe nekero omorembe okororeka twakwanira abana babaitonga genteke kereiga ili abana abaito barorekane bakoteba nga yaya twarorira seje ikere boniga nonye na abaibuli baito banjira niro morembe rorekana ase tuli igegento togochigosaba kurubono paka guchimotwe nyasa tokonye turari omorembe stage onsi pi andonsi astoko na goeta turari omorembe. Okay. Frida Kerubo, Ndizi TV.
Vya kigima umwanchi murigeria ayonara betega kwaniki gwakorwa se sekta ya matatu asekorinde nonye nabo abasaye babere bagosemi gwakwaniki mnango bale eserikali chinga kichinyororo ilinde kwaniki ngango ikirane bale amagania beketobe tokororanga okorobe kana nigo kwabere gokolenta sare nene asensemeli yobo nchiride kegera nigo abange gosobo nchiride babere bogoteneniwa nabo igo gosiekwa asekorinde binte binge byabeire vigosaliwa ase sekta ya matatu nigo babeire bakogendera gubwaterana elinde kwenekia obokoleri obuyachinga kichukobwaterana kwabo abo igo toskibosi mwanchi muri tabe tokorase amatuka mangi mna abasubati nabo banchete gosoa ebyombe konde nabetenkumira nekyombe kemakora sensema ya Nyamataro ekekebwate abaga kaboko mwanchi muri area tango torasanga na barabo torarenga abakoreri bwa bomboro byobo ningikererete barabo soa ekyombe na kubwatirana abagakabukana ntari abagakabe myaka emeke yakoranga emyaka yabo yarachire tikatumirane na barabo tosanga sowama ninde no mogoka sobo semia bweri tukuria rero na gambire nabagaka babo bwate ekyombe nabanda abanga butubwate ensengima nga amangana insurance negentekia no kwebanga negentekia igetabu gi Ecclesiastes 3 ya moge gototebinga mbuya omonto ebange buya kiagara chinga kintu bwate nseye nechi maseko chinga kichonsi lakini wogoika kwende chapter ya Isaya mo kefungo ya gatatu ege gototebinga teri buya omonto atugutwe kingo geteba sikegusi nga omonto nabara amenye miaka 100 lakini oiso gotugutua buno totugutiri na maskani negento getari keronge igo ngambu yakobangira chi family cheito na bande bonsi yatoka nganto gwata maskani kolengana bune Biblia gototebi agokire kurwa amafundisha haya naende koba amuna bagaka babanse mimencha mangana mande asa asengege kai kitwa bere na baruli ya mono as this TV asogo te kutagire kyombe yeitoke korukwa Nyamataro Elders Server Group kenege ombegia sidote mwaka 2008 ekyombe kyokerekia bagaka 12 naende ayatogokora na mangana ya magendero bagaka otwaro chingana igotore retirees kobera kero yo muboye te konyalikana tigatwanyorana na dimokero mutienyi erinde twagamba mangana ito yekyombe nabo igo twasemania ekyombe kekereka kiaye nkelinga twakonyana ase amakongu ao ebe na makweli ne gisemi na manganande nabo igo kokonyana tole kifedha komenta nayo tubwate chi project nke twansire gokora nekyombe kya bagaka kirache gokonyana na abana baito na abachi korwo chimaiga igo twari kubolinga ebyombe byonsi biko chama sengi ya magendero egetekenene no gotwara okwegenana akwamiana asama maganaons mogokora elino dio katuragenderere namono mobeka Nyasaye gosio kyombe gito ni gokere ekyombe ky'abanyakanisa abo batangana Nyasaye naende karutoko nyorana ngosoma tole ingana yo monene Biblia ya torase aya tokora nabo igo ndubwata mange turakore gukibosio na rayo ase kyombe kikya Nyamataro Server Group amena ekyombe kigito gotwajora ntubuna bagaka kiegara isara tangani ekyombe kya setuno muganga ole korokwa sablo ni iratemu ina ba tolendere tekerengere linga ngakibono twabera Nyamataro mutagwanja tonyora ne bantu bakaigo na into twikaransa twalia jaito na ende twarora nga kitogosira ekine kitwarote byana mana maranga bagaka bange karari tayire gago vere tokore bwoye bweka bane biranga birase ko goita so ikaransa lakini wone karo togo chamo twanyora na kero mutie
nabo togotebania amang'ana ekiagera nabo okonyora ng'a kero omogaka oyo bande mbakare bare isiko bagatolentera amageni igo nigo twachetama ase eng'encho ya okogania gosemania tari chibesa chioka enyama gaka bande bare isiko nonya netebe ng'a na abanto bari baritagire boka nabo mbari banka rangerania kabama ase mokonyorana egere naini mwasemani naende mwakonya na ebirengererio ekiagera makomo na amanga akoba omonto ekero oraebweka tori konyora omonto gokonyori ng'a ekanga gwakora iga ebibio kero mogocha amo buna abagaka nigo mogokonyana ase amawaida naende nonya ebirengererio omonto obwate ebirengererio biache komoita stress nyinge buna chiabuchire kwanyora ng'a nchiye kero mokonyorana mwaseka amo nogoseka gwoka na eriogo nokonyora ng'a mwamentire emiaka yokomia kwana chamani ninje na mutigire toba chamani miaka bona atwari keumbeke agokera ni ibere esengenjo ya circumstances ntari konyara ntari mono ntari gotoka abona roje nga buya ngerarie ayo masa bagaka baiga nabagaka bonsi aba 12 bakateba ngatigo mugaku baigwabe okubara gwabori igoro ya abang'ina ng'aki batario abang'ina baito bonsi pi igo bare automatic members manyete abang'ina egasi yabo ni nyinge igo tokonyorana muna bono twanyoranire gochakera saa 10 saa jinde twachigokora gochi saa 1 tukanyora ng'a nabere egasi enkong'u abang'ina gocha gotochoini ba kiagere egasi yabo ya nyomba ni nyinge naende lakini omoeri bwo omwaka konyora tore bitogi bikekorwa ase kiombeke gito twabeka chibasa igo twakunekeri bobisi twatema kiagende ase abang'ina mogaka batari korigereria ime ng'a inche kere ime igo bono totebete ng'a behind any successful man there is a lady korumagega abanto bagerete ekiombeke gito kiagendereire iga nabanto naende abo togoteba ng'a nyasaye atokonye muno omochiamani ateba aki togendere na ndisi TV moche motochike toche gokwana mange igoro yobuya gogotwara welfare association tuntori banya biasara to beke ombenga ni biasara to jigokora gotoro asa mang'ana mange turakwerese kero twa engakia waturangeiri bori toikaransete ati ndisi TV office togotebia mange otherwise imbuya mono ndisi TV wasogototarera rero igano yarenge bwango wawakire mbuya mono baba no mbuya mono sana. Thank you very much. Ijengo kwa ngoro kwa Dr. Tom Nyamungara. Lero niyo twabwata mafundisho amasomo ase insurance. Yaani kuligiriria mangana amasikani aliyo mwelio. Ekero konyora ba minto batibukire kuri family kitu. Yo konyora nga to kuanza kuliyenjero yo changa kibesa. Ikibesa itonyora kiaburi. Lakini katwanyore lera sama fundisa lero twanyore nga nabo tugotiga gochanga mangane mbichanga ekera mawangana abera makomu tutumie chinguru cheito kibasi tunya kurukenge twachiru cyagenda cya tutangira umwaka mugima ase insurance naende twaranga twasu mwalimu wetu tusomira biasana gekogera mangana ya insurance ndoje atali rensengi makenya ngima sito gusiga ya na tutakora bia twasa masomo twasoma lero igo twanyoranga ase insurance bono twasoma igurero abagaka ba 12 nkuja komina na tule bono tumaye kuichuri kiform liende toswaye ekiombe na ndi twanyoranga ni okururimo kero kwa soire insurance yakaba abantu bawo ikomi onyena nyenije yakaba tata na mama umonginone isena ngina na bana bana igonga anyine chiringi kirubusa to korwa okomwako ja kwa weje kiye million echeki ya 100,000 yoko nyoli million yemo kuwa sikirubusa to twaranga mabundi sana maya na to gote balende oyo minto mwalimu ogoro kwa Kennedy Mogaka kurwa Dominest genderera gwe kokonya abantu baminto nani kora rango sole ndisi TV kwa raba menta amangana igo yose nabago tokonya asante sana na ndi mbiya mono sana
Obuya kigima omwanchi omurigereria abo nabwo abagaka babere bagochakia ekyombe asengencho yogosirana chingaki kyamabe ekero babete bakomerana n'omuteneri kurasensemere ya Davnes Insurance Kennedy Mongare oyore koba gakorwa amaegerio nakibabwene takonyora insurance kaba ase ekyombe kyabakorende babere bakorera ekerenga kyabo anene ase okweneke na nembarabo asensemo yabo nkwegendelera bara manchi muri nabakwanda gusangana into asemambi yabonega otomanyenga yokubwatia omorobe likorubo igo otomanyenga obuya bogoswa ekyombe mborobyo bakerometenga abantu abange babere bagoswa sebyombe babere bagokonyeka naki manchi muri etokogosegetanganere buya kwa bakogoswa asekyombe kwa bwatrana n'abamino asaka besakali mu gusangerera omete ebyombe byabere bigokiamo kachinjira nchirororo bagwekonya nkonyorole ngana bagosangereria akanibo kabona kabishiringeke nabukale ntoba tokulira ekyombe kemo kegosangereria 200 nabo igo babere bagwikirania amange igebesa nebenke nabo konyara nga omwanchi muri ekobere kogosangereria no 50 kulengana abantu bali mu bwate nabo konyara mbaroro bagokora table banking okwemukye loan kwagenda gwacha kyosino bonchereria lakini koire ni kibese ki interest ya kyombe kele mbaroro babere bakugora chibuna chiema bayanike ngango kodisha bali go chisiko gali elinda ko yanike ngam at least kyombe kyo ngoira nikere ichibesa igo gwetera gokonyana nakanibo kali agakemogo sangereria nabokonyora nga omuntu obere gakwegenda mbaroro baganetie kuagacha lakini kulinde batabwati chinyomba abuno ase batabwati chibesa lakini abuno chibesa chikorwa cyaba chikubasira elinde ko yanekyanga ngoikirana bale ase byombe umanchi muri elia ekeroli gali sikinyoro nabogosangana into imambi abone ikotatenga ngaki kyombe kyabere gokonya nkora torase binyoro gali ebyombe mbiroro byebiri bigokonya abangina anena bangino mete banchite goso ebyombe elinde kugora ebinto bya nyomba kero kuri ile chisani kiri nyomba gali bikombe biribire nyomba gali ebi ngwetera ebyombe mbaroro babiri bagose ekyombe ubanyolire kibesa bagorire kyombe kyaibweire bayananire ebyombe mbiroro tofauti tali kibesa cyo kabagusangereria ngonyorole mbaroro bakoena na chingoko chimboli elinde nekenga asobugima bwabo nkwegendelya buli kondo manchumulelia ayonkorwa asensemo yebyombe nteturaso mutima komukeigo toskatonyegera tokoirana ntobe togosanga amange Ndizi TV obwansu bwomugusi kwekera bono ayebuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage guswa Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Watoto wetu hawana baba, hawana shida, hawana vita, hawakuwa na chochote, walikuwa na andamana. Hapo ndo pali nilimpata tu amelala, nikaangalia nikapata mpigwa risasi.
wenye walikufa kwa ajili ya maandamano. I want to promise you it's going to stop. Ukurubikana wajenzi nigo bono gwasege tukiandike 10 ase engana ya serikali nigo etia finance bill iyarengete komenta ogwakana kwebango. Mtoto wangu hana TRF ni kuwa mwizi, sio mtoto. Bottom. Omaseneta we county ya Nyamira Okongo Mogeni nigo amochia babunge asogotaigwa okogani kwa Bakenya. Abachumbe baito ba National Assembly banga gotegerwa abananchi bagaka chikura bobe abananchi go bandamana buka bagasoa bunge muroje mbeo yagusire kuru Bomet muroje mbeo yari kugusa kuru Bonandi abananchi se baikire bana bangainire mbataiti gosori. We want Kitwafala Ruto must go. We cannot kill our children and think we will be okay. Ase roboti ruabene ikijega ase kyoge no woge wajensi iritirana nchinkoro kwa Vincent Onyancha Ndizi TV. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757 102581. Karibuni kwa kliniki ya omwanchumuliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbejemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe mrungania wosokomenta na bogo toikera asugutwa kiresimi ase namba enotisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebosi obwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Garnet Electronics nigo bakoretere ehofa yiriguriri gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibi katibintu binde aseriguri ryansekegima nigo bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonchiriria mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi basi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo kutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubyiga amachiko namarago kubwatiwa nigo bagutuka meyo mucyo Kisii
ase nyombe manyakanite muna Acacia Plaza ground floor. Garnet Electronics iyi ni dukore igene ase bintu biri bigutumika estima ase ligorire insekegima. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Yakegima mwanchi mulielia bigitaseni kyandizi TV ngo kwaligana enda sentunde akabere nende yo mwelia asomurubiryo wense yobonche diastaga ntago komulikera amangana gende tego kolekana ase sector yo mwanchi muliena bakanda utobati asense mwachichi mitandao asense ya Facebook wetrandizi TV News digital asense media YouTube ndizi TV News website www.ndizitv.net mwanchi mulia kwa nyotarasa somutima komokeigo nto abato kumulikira ekyombe kimo kyabagaka ko sense media Nyamataro asina kumenya ngamba bete bakumira nano muteneneri korwa sense media Davnest Insurance oyo oberega kubasomya nakibaboneta ko imukia insurance cover ase ebyombe byabo anene chinga kichiri cyamabe mwanchi mulire chinga kyabetega koereranga nigo amate ebwenta gosoa ase kyombe keli yabage ko imukia insurance cover ase abana baye bonse boigana betega ko basemye kibeseringa boneta gwakana nabo igo ekero babiri bakonyorwa namabe ngaki babwenerete ogokonyeka kondo mwanchi mulire ndete tomerane nere chinga kyali ko bagakorwa amaigelyo ailinde toigwe ngakorwa sense moyaye ngaki abetega koerera na introduce ya vegetarian kana na quality insurance insurance na yo ne chierda bagendo unyamwara bachangia shilingi milioni 1 mambiende weekend yacha bagenda unyansera bachanga shilingi 200 pasta abandi bane barapanenga nisa kuha abandi ngakiboneriga makorengere kora tegintu bikoruma tutakora tegintu rekora abantu no bomo kibabekamo kiyaba yamanyumi kanise kiyabeire ante bakora niambi niamoja imanyire onde tayo zabateba munda kare none to invested differently as chikanisa ekagera ekamu liberere ryo chake gente kinga chaka kinde KCP miaka 5 kama yawe kia watu mu country nine ndenge sio hotela ngase bali mora ba STA ngechikanisa Jones Pichane yo Davnest babakiri uko chamate aiga better living aiga Kisumu amone pastor Jones Pichane Kisumu conference no bali ogenda Mombasa Kizingo Nyali wherever no bali ise kogenda Nyeri ange countrywide asemi yake etama ya edite ntiora boli chindikisi is all of them kibanyo rama be desimi ne bari opami to abanga so yo ngati ko gani kwetewa tutari ko yake na tena ndanga ni mugoli na mugende kiwa no ina kikere uigrawo na rule introduction ira batevinga inkieke na ya chakete na ende muraboli kumanya kerenga kiagera emyaka esarasini mbwate nimanye tukorona chagete ogetumanyire insurance polinga etorabakora trawe tukongainereria na ende 60-70% story here eyeken esa uri yaigo skimu ya nekarona ya chagete na muetenga onde tayo kuyichaka ataraso egras asomi bwo amanyo buya nobobe amanya gusuka amayujuri na abande bakolire ringa ngeyere nse kabise eyine rutata eyende ruta ngeyo kweba kubolinga
asise watika uchinzi yawe chip nki tateba yagera tukuma na baadaye na kike tateba timu yako yona no nyimo wateba nga mutagite kiringia but mutaje timu nje muweka se platform moso mikwe yaya yara ntutaitiri umana no ndi baadaye namba ibere chi insurance to batene chi nyinge mu chimanyite chiro chi abana besu chiro chi alive chiro chi building chiro chi gari naende nero eye nero ngokonya musuno nere to gwatinya kende nkeyo monta konyoro chi broke to 2800 country iso konyora bago yero ni no yo mukusibabe kiara kende nkeyo nkoiraka usige konakana so hakuna haja yo kunya kukumanga tana kerokyo igonga esauri yaigo na inche konyora chinga kichionsi mbwata wafanyikazi batatu nyasa utwanje ile to wate chi scheme to korani kabire 4800 country to kunyara one to goja twatebia abantu nga inchumara itukeri moria aramisi mocho online zoom mocho mwenzi yamo korwabo ntonyengo itatu gasi ito kuita yonse na otokorusi sabu mure a big number na wada kanya twanyole ekarenge to koira kakiagara ndai kutika na bana babo tika because me uno muntu manyete kanisa na ndi manyete nga egente kingo kwa church family I would love to have it lakini nje kingo ya marriage na modenga moche abandenga bakitema modelo linda betereri tuliko korabo one chikanise to beka online unless to chinga kichire preaching etara watu wakora the whole church the yama ya kwa so na rule foundation na siki usenze ko akiresa ubuya iga muri 20 na muri 20 asio 20 muri monge shilingi 3 echielfu 60 kwere kutoka Elaru mfano ekiombekera abantu 20 monge shilingi 3 60 umuntu aise gosira 100 ile ngango akanwa aso okolega si ngiche nsombi form kendege ko bankole 3% ile 60 ile ngango ayo eh 1800 chinkonyo rolls tax ya KK 10% withholding shilingi 1000 wa driving wa chile kusini paka hii ni squeezing kwa kutoka mafuta no every kwenda ya kwa ile process nothing so that you understand na siki umuntu akolika ukokorera ashika kwenye mateto for us as doctors the top ya korabuna it's like a mission to the society so having said that nyanjere baona usuke buchi muntu mono ndenge toko keachi chikwere ndechi chikanisa chi university alumni chi school chi institution ngenda kuna judiciary bona ange bonsi pi corruption abanda bakoliga asbachira muri baba changa twaete bakobeka chi professional groups chi work related welfare like chibengi Jones National Bank chibengi yangenya bakoliga asbachira kabakora na this TV bona na tele walete bocha changa ndeke mwana ngoja bochanga maleta disakara round na wala ndram tukwatira nyamu chisako like Kenya Bankers Sacco staff now and they want to be on my platform chi village based welfares asina asinyuru kapi ngusi aba kamba bayikoyo ngole te gusia yo munda ko boli no no cha ko pale gen ngombe dito ko banga chibese chikuruwe mungu se inchi mungu aka nguruwe ngombe na nini gusiyo kana yazi zinasi pakalero siasa yetu siyete pi kumanyama in murante una bagaka tata chi diaspora abantu bonse bari Canada 90% bara Britain South Africa once pi Kenyans in South Africa once pi aba Sudan maso at the other day bachi tam ande bio baby no
tukuruchicheke science ile na America kidogo ni Marcel Teresa na political groupings like aba jumba waso atamos na weke Ngolichali, West Mugirango, Urabu, workers were actually together so that they are together. So I'm giving examples in my key work. To my friends now and when I'm actually when I'm kama ningo represent lechi nyingi na whole governance still the governance yuka ora woli yabanta bamuba manyete abo motenge ko to benda wono to tache chikamba libere ngo kolere gasi mbwate governance tia chagite 2006 to 17 years old as kune broker Absa Life nero ya kabiri Barclays Bank nebwate benki ande gatwala insurance company. So Absa Life Insurance Company and the what Absa Bank here they are related together. And they get South Africa, very related to the South African, very very Johannesburg Stock Exchange. Got a man who picking and incubate amagina and then chinko pachiane. Kiagara to what the mechando mekasi insurance company. So Korean and Nakora Liberty na yaka viraliko. Gaji kama CFC Live na ere Kuru Liberty Live. Tusuke mutwe inkieke ne define ente ke kreiga ngeteva se rais uyontata noria no monginone noria no mogaka father-in-law na mother-in-law ko represent nse ko iregenteke yon ko iranche unango akana igombu atetenche monginone abana bane na bayibuli bane na bayibuli monginone so it was thing igo a member igiwatete a member the family aye na bayibuli baye bana okabe na story wana ndi wikira ngine membership me share ya mawa kusingora wako ngine share me you to na cha igiwatete monginone abana bane abayibuli bo monginone abayibuli bane ayibuli na unaiki nena foundation inki kigeta kira se abantaba abana kuitwale miaka 18 ndio china baraka muri mwenza monginone goikatwale 18 years above igo twale kebande abana bane goikabatoke baetani chiwikibe manya basoma chiwikibe na bayibuli goika moibuli onde orne goso ibo monginone taba inse yemiaka 31 31 igonga tinka que você fala ila hawa 31 okay tiga tu iwanega insurance nengia lakini nebuata maseli unanteni na tinta tu promising enero 100% ya solution ni togati maswali ona kinta kile tu iwana na kera maswali ya hii ubiyako na ubaya nitukulitana ngo twahakanira rero tare ya moja Mei to wakana kende yonsi paka ai inochi member gegosira wikasi wikatuke to wakana nye 30 days ya ndirichoka yani mu mutinyi wikora eta kende kabo mutinyi wigatika asa bayibuli emeti asa bayibuli emetinyi tatu there is a waiting period. Hindi tuwaka na mwanga ko igonga anyo mo chaka. Umanyenga buyabuye metinyi tati yindi kende kebo mo nyago semeria. Papa wanse mutinyi kana uchikari. Na bayibere. Oika mobe minimum abantu komito mayo chaka. Aseki negotiated the cheapest. No, it's a country where no any other. We also have Barclays Bank Kigali, was Absa, Babuate, and Insurance.
eke kama nkoba ligo liliabe ligo kuhuria asibali apsa nyene yo Kenya esa uli portfolio water services naigo ne sauli begete gendu neke usitigamba example yanko naro yomo ukagende kanisa ya mune Eldar agateba na bino byo sense todo tena no ne pulpit na elda ugo tena sabo interview tunto yo kora hera njibo ina kante umutinyu kumyo gaika bande bagasoa agateriwa umuni noye obere diagnosed na cancer stage 4 tiya matukoma akanyerere kamora gocho bistinya gasoa staff chiane whatever nature chitire ngabana wakanokubika unfortunately mutinyu toera mumina gatimuka ono ngocha kanyora ko kanisa ringa kyote biri kutale ko consider ko mwakana no nyama tukonye ngraya ko ni kamera natuwa begete ya to kora online kanisa ukanete kabisa ona banyere regete ngonga mbale bakutaka osoa esauria ekegenda gyokira yani tingireti gente ke na gusaba nyasaye nga nyako lakini nga tiganso ime ngakani esaurie kina kitobekete waiting period na ento gakana nga na bange sana na obisikira lituko oya yande kabisa mundagira mure to rure nyagetari nyuwete kokora mure last expense chibesa ile ngango akanande esauria rure nyagetari so was top of the camera so that the performance there being here this is why I talk this in order to but take to them to ara majibu ayu te kenga kitoko igonga tu iwana ni lenga abaibori to koira abaibori ba chimemba oikaba be below 85 years abaibori emembe lia basoa we cover 70 years and below tuchakere memba nima etama na wala toke baikire 70 ubuyambulinga onye baikire 70 ngonchora mbeko mwana one abeke na wana bae na bachukuru bae na ndambike ya application ikurikiro mwana ambike na charuke na chire 85 yana chire diswali ndio tutachambulinga ona hiyo tuja kwa wale memba ya mere 70 na mbili na kitoko tukubekire vitali mwana yo bachukuru no muibu igonga the solution na baletera lero confidently imbwata 97% ya solution ya simole 3% ni yeye igongonye bali bawo tuwa bali bali siko abuni no kwebangira the insurance de kwa igonda teme oikera 95% 5% ni yeye ino ino na mabarata ina yeye kubwate two examples yeri abakamba romubegete bakanyoranga bagoli mbale batatu bataiyo bakadisaidi ngari bakatekereza bitatu ke umutwanya korwere usita epuru yebo ndenge ko chiaro so it's like tutasini kapito mapema posenga tuamuire wansero mumotienyo kiana ndirigo changa kibese chikurwa chiagenda lakini autogo changira bo kambali abagoli bali toma yabati tusuko depending on na kimukwe banga solution ona ni yini kama nyenenga ngakitora bange litengeri litabu litale mirigo chimoina okay uchimoino chine chikamba lichinde tinda kogendo chabo libati chabo mucho mubu at time asiki mura ile gende ki yard of nest korwasi chirichi oiso wachekie igori ura yore Kenya iga nererense kabisa namba ibere emiaka yo chimemba 70 maximum goso abane 65 60 whatever lakini utatebire ngonya gokonyoru na boye uko amuosoe no mwana mai goso kilo mwaka tugokora certificate kile membe konyore certificate yibwate ile ngabwakana mure kaba mwana ki elietari umongina elietari Ponce Pibaro, ilenga chile covered, how long waiting period, kende ge koba me kono ge koba, no wate certificate yura ane kotini nere, wate ya absabose ya liberty kwa tevinga, abanta babangose, kile memba konyole certificate kilo mwaka. Namba isato,
grief and counseling ikarutu asiririe member usomo nginoe usomo mwana ntuwa the professional counseling ibere chi professional counselors ya wale chi county hospitals to sign it up ye tu ayebeka 2 years ago karna nyora to mwana yetenyai urenge form 3 agasirise tukaka ni 1500 tukatinde katukakora tukakaka chinkuri no wachi amokonyire kumbe umwana uria the mentor kwere kwanye yachire rongoga wa charukire akagenda ikaragocha koiru matarari ikaragocha koiru mutu charukiro chire umwana tachi gukora form 4 tokerorera mabira sana ngachibese chibono nkichiakonya angantu akora bieso tukabeka grief and counseling 2 sessions kuika kera pero monta sirira pintune binge bikogenda tu e family so ejenero yokura no kenye ngibwate grief and counseling lakini tulikuwa kona ya wewe toka ya kona asi member spouse na bana bana na maisa to era toka mamwaka ni umuntu osirire family gete like seito maybe my mother osirire naenda keigo na covid ya tuige naenda keigo obe no mugako uri umubwatirira ndo mwakoje na kimogokora naende igwakana naenda keigo afa na no mwana umusirire naende igwakana bakakarenga bakagatano asomwaka utari comment kende asachirichiro 5 times abaibori na yari the highest at 5 170 kwirende cyo brita mbao tebinga o naruika 7 8 murusi twa murusi ya dadas is 85 na end after 85 umuntu manya kawa soiro before 85 no muibori koko beres kimwe pakaka bono tuligo kuruoro abonya korini ukogenda nyasaga wanchiru tware miaka 100 90 akini kogenda paka kuchimura abana baratoka rende bahetanira imyaka 25 yeri na NHIF twabarusi na kieko yento babekende gento kogorokia babwate kaba yabo bete nenezo kana some few hundred chakwebekera boka bana baba bati usiko ye kaba mwaite na NHIF na medical laboratory professional chikasi after miaka yetu mwana kurusukwate ngale no kale murigeri esa ya etaniri miaka ngote abande kwa Kenyan diasporas tugwata abantu bari siko ye country mtungo yanjira tuli alafu biswali hina ndiringa asengo kolegas nimbwate na tom nabwate kabe kabireja asengo kolegas nembulo ye group life kumwaka no irene answer is yes tom nale keombegia kyabonyoru alumni naire ochira ira nyamataro naenda obeire member naende ochire university alumni bachakire sabuyata getemba nyago changa de kanisa ya naire paka karenga paka a maximum ya 1 million onye kare andaps so onyo ira 100,000 aliando ira 300,000 chaikire ni aina aliando ira 200,000 chaikire ni asita paka maximum 1 million neina verebo iratoka town osomo member nera naende member imbalirite banyomera neta father in laws na nini nguchi kutoka bara waibuli baramu iratoka mabono ya siri mwaka no muibuli na nero yo maximum 1 million inkogenda bwanga sinko tero mutati koiwana monte eri na bode na boko be school alumni na boko be chama na boko be sako na boko be family na ending family yetu na ro intageti me chama yo kunyo be kanamo ya moko ole ngana ya bari batari kunyaranga ba kanere so that ye konye chinga kichia mabe na boko belong to many groups so long as onye korapsa immediately onye waita ni lingo de makai une erbona bamwe kama de jansi waita ngono tiango beke ya CIC osekwenda kera waita ni immediately it's my duty now when e broka como te vinga cheroka kurwa ruchia kera ya ikili ceiling alia so as waita ni okay
ona era abantu banje naiga chibese chiri jada ono the rubber meets the road igaiga chibese chiri ngai botagite bono ona nongo kobera efitili ko kerusio nabo mura amwe moire umuntu bagusira uyore member so spouse yao use abayiburi abatwate ose abana yakanurirwa musini 2 days na wakore bari opamiti yacha 48 hours chibeza chiaso yakamu ile ngo muntu wakana kile member 1800 mwaka asi option ye iratoka abana mbugate bayitane tibane kyara eye igabone bwate na abana bane onye ngwetana na ninya sai nabo anchete ntetere yaone nengiye kuwa bwata abana sita igaba bere mbale extra bali bayitane tibane kiro ya mu momentere 250 bali bayitane tibane price yere abana bane bali onye bwetane tibo iratoka mu mwana mbwate talione no yuwe sister ya no yuwe ndingo na bamenyete na hamwe no talione batse tigeti ko kigo ni mubeke iratoka no mwana arusie kanisa hango nya sponsor na bamenyete bwana na nini uyo ko mubeka wakanechi lakini ntoka niliruwe chief use affidavit of support ko wase mu wakili kwa workinga financially mwana unare dependent on you ntonyo oranga ndingo korale biashara bya bana ubeko mwana ndabuche ko mine bikoti no ndaminete moro musi yakarutege sima na yarakana so yatoka ma reasonero yumwana ikobe household yao iratoka na chinechinke nchigo nchiko nyara mwana asenka ega ali asenyo mete chinechinke ngakingokora abondai abotora tele to koire yemia nito koire yemia neri 3 asumwaka asituate wange sheri tuate bete bwate muna sheri yani mwe bwate na muna mwa Father in law, your father, your mother, nae na wana nakarangu ndinara ile grasi ya happy mkomotore lakini yeye kubata abana bali extra kubwabane 500 komenda so ya mwana Aumugo charo kutoka ya ndase ya mocha hamsini hata yana katuri ni ya mocha hamsini 1005 mkomenta yaka 150 iko 4500 iswali ndilinga asikimu waka na abawansi abana baramuwaka ne ni ya mocha ga uchi ondaisi ko sira seti useye aya anu mwana amakosa nara mwana ndi bwensi ya sheria wote mwana ndi bwensi ora abeka ole insi miaka 10 tawakanwa pesa chitane tishiringi 1100 sheria kanete muchiwa fodi agera mbale ntomanye tingensi ye na bange mwana kamwana nkabwa tingu nawo wikamara waiga na mugusio nda kola temura ya like kamara waiga ndo ndetera mache musabu rwaka so kwa ya akanechi kwere so ne tari Kenya yoka worldwide to protect ya bana any child under 10 years to wakanwa by the act to wakanwa as a chief na kweli chitani 1100 chisieke iro so it's important to wale la kogenda ko chiali so area yamanya ko chikoba shilingi nyitoko ile ya 1100 ya chikoba shilingi 20,000 lakini 1 year ago ntwanyoranga abayigori nabo bagusira abange na of course bibigire na beto tebete to komenyini yakasabiri kitwament to ikata tamani so natural attrition na bago tanka kogenda so ntwanyora impact for 5 years so euro tie bigire abayigori barabwe bale 200 china na wanzira 300 option 5 option 6 na option 7 abayigori bago akane kamia 200 no ale poire te the other bigger option so it's important to go at we kirarabu eta maswali mungoli abana mbali tuateba emyaka yabo bansire ko konga batatakiri ko so scheme ye ko ira abana baka 24 years
bari babeire abanene ng'aiko baira na no bamenyete mwane. So there is an individual cover agotoe kibande ne pin yaye onye ne ya 50,000 wakana 300 chio kumuti kumwaka onye ne ye miye ya 500 chio kumwaka onye 150 700. So be tenendera boka, we call it almost a youth, so that baba because it's my family ngakona mwamo tenga iwoba taba part of my family. So there is this which our bonds people related to you must be biological. And I have. Kwa mbodi this word is a mirenga suppose kinde polygamist. Inkuboli likiero nyutraiko no choiko abangi namba bere mbuande. Na ndu mwadeli numungina noyo muko beko anga kiekoba. Mbia wanko nyire birengere. Ye bono kubeka chisha ibere chi application ibere. Onye mure yemia kwa beke share house number 1 ya Kemunto kwa beka kwa so Kemunto. Manya bana barabare bana kwere kwa beka bonse. Application number 2 kwa ichabono kwa beke ya kwambuka naende nero waka na share 3,000. Claim ge komana kige koba. Inche kuno monye no muchibono ondega na ende ga bone waka na chonsibe. Kemunto nye mwaya banere waka no yemo. Onye kwambuka emo. Abana bayo bane. Na bana bayo nye yaba kwere ko eno. Abana barabona bonye ko bwate babere. Which means yes. Ibata bana babere. Kemunto abata bana bane. Mbe ka baka kemunto bane. Abamara bane. Asi pira. Okay. Eye maximum. This one in the Banyantara award. And Gandhi board to my colleague answer. Ayo guate manevane nane na sawa sisi. Right. Nchebono iko nyu mete no mwana timbuati. Ngwaka na the same amount unai. So that to answer ni chonsi ya. Yeah, those are valid questions. Chitanga nere nchichi. Yeah, ngana kievere tiki ombe chikoro kunga murona ro kanzomiye sabunga ya even out tinga ase group yeyo ndenaro kabata wengoli onde tabwati ya balance the price yevere that amount for the group. So ndenara cha bolinga yani njono ndinchi bueka elutata noyo ndera abwati abantu 14 elutata ono longa kimwa banga. So the answer is mwensi mukuru price yemo irrespective of the combination you know lakini karo ya itani ribane no comment ya nsagoja manye ko ina na sidi swali yao manye ko bwata abana bane naboko babeka chionsi bere 4 lakini no inyorete ngambari uchi kwetani bari under 10 years ore ndeng bari uchi kwetani 100 so nabo o check nchichi kwetani oro lakini mura igebwata abana babere na mwakwambuka abana babere na boko babeka se form ya kwambuka na ende bonse na ende bana na babeka se form ya mura nisitorwa na otara ikibane turatangu kya naye kibatsa certificate Jones P kwaro kichire naye ise ayole applicant. The bottom line is na ne biological child ya go cha sura ayole yo apply. Sina gusiriri wose na agento cyana weho abana abande bana bahitani y'imyaka iyo iri kure bara na baba tukuru nekiba kurikwa ane baba abwa bana baba chukuru ikonya ibere fomu ye yemera bitiri kuchiabu aba bachukuru na wali tuwate abana additional premium bayakaro mucho mo for registration ndio sama isaino kindomo kaya na mbachire ina reform wako ina reform muntago ago ichoria oise koligereria nebwate nsa igo tara ika chiboxi kurugoro ya iko chiboxi kurugoro additional children abatwate abana baho igura iga
kwisukurigeria ligete ngaye spouse abana bane igafunga wachansa mwana wino utatwara bano ko barikaga ige inside chiro eronera e utaraja chi boxes no ko be ko mocho koro no ko be ke sister ya enke kamwana kamintaka kamenyete na ko be ko mwana ko support financially kwa mwaka ni this extra depending on the option kimori kala which ni biological children na parents boka na wale biological yorolera but you see que vous no todo na wako roko konya kiwe member na beko na boko ba chikurupu chinyinge so long as tuate abantu wikate tani milioni ya mwani murapsa point number 3 abayiboli bale named multiple times ituate baga eba work once lakini tetania milioni moja anda hapo sasa kile kile company chinde na kutoweta point number 4 premium yetu twasoma ne yabana bane maximum in a family when waetani yo gatana wakana extra okay and tweje running na wanyeno za twaro mwana ko zero wakabane nerero namba 5 abana bari extra ebago pay extra premium area twate ochia namba 5 emo bari batari biological to you bari batari gororera goko barika wabakanira small amount lakini ndio iko tu ale document yote no bale dependent on you chief tu wali chief wose affidavit support ye mwali fa mwana oyo bat certificate no yo muswati uminto inje komulenda na ndio wana baire part of my family na mbaisa mbere bali polygamous kwa da wamina babe wose babwate bamura bagera mata igawale chine ikachia noko nyora kilo anti kilo kwende mame mwabo kilo kazi nebula foster wene on director wene operator so foster na bangi sana ba scheme ya barabuba ba ile application tu ateba ya kabere unye tu ateba yo mo kabere uchi as a solution namba isa mai namba 8 Insurance Act chapter 487 section 81 1 and 2 ebukana mwana muntu tayo wakana for insurance wakana mwana pesa chita ni shilingi 100 onye tara etani miaka 10 ndio nipo alafu asiki tutagete chi document chilia chio chake kwerende nesa ulie act nero ali anti-money laundering yote lazima anybody with financial atuale knowledge yo mutakweke insurance ne hiyo na mbeyemo entry requirements whatever biological role awe abantu 10 group tali lazima moja register tu ale certificate yona ngora na nina mwayengene mwanyale bane karasi gitaba tuba chamo na tuko babega tukura nini tali lazima mtu ale registration certificate na mais inye a form kilo monte kila member wikaithuria form ira wata kilo wikaithuria onsiga karoko ayichoirie wiko matacheria copy yetu mandikia kilo monte remember after copy yao kwa bekire a copy ya KRA pin yao ebuati namba inye a copy yake wandikio mumino ose spouse yao se passport ebuati nyuma yae namba 5 a copy chikopi chibi bande chia baibuli bao bali baroba kubeko na bijo bibiro alafu abana chi certificate chi birth certificate was birth notification na chichibo igonga kiro muntu obegeta ibore kwerende yaye wikatutwale document iko proof ko iboro kwaye era abe birth certificate osebe travel passport osebe grand asikiro muntu alafu aye omanyeno omende ekearepi aso wingi alafu chine chi welfare ko ile certificate na kutoka nyoro yo
okore kwe toge ndangu ngende kene ngakito wakana Tutarakia huko. Tutarakia. Jana ule. Ono kwa na mala polygamous. Ono uranyora ngani wenyu mete. Rumo jol polygamous. Mungorio nyoreto moswati na hitaka nganya ngare. Lakini naro romo ngina moke. Ole moyo. Ni mogeke asi ora be komie mie era kwate bamororera ndoi yani mukororera rora sore sa so mu ngino eri ngoriyo no go sai lakini yo ibona boko bekende akabe na ndo because kiagara ekoba noga ni ukoba because family nero chimuru chiko bada na chichiri na yo taketu kubeka so afadhali obeke ende akabe kende que isa koba kende que haver na salto atokonye te ba kende na bibiri kire na unigo chabia e form clean form e go ichori go usually na go ichori ase computer na access miere no ne form yera go ichori ga ko access ke kuna na print alafu e form yeye kwa ichori lazima leader ye group eye saini o saini ne leader ye group eye saini kwa ya sandu nasi na ende o atachi ye bari o permit kunya getari ne bari o permit yo akikishe ne stamp chifu ngoro rekoro mutasi ile nke bakwe bakuri bako bika stamp te wanje waka ne ke stamp ke era kirege de serikali ke stamp yeto kasi na stamp ye kwere ne kweba bale ngobali mole chilida ko make sure nga murai yakamuri usikoro nyagetari mbale bwango nga yako muri kwenye gitari na yere bali alafu kama yo watache copy ye itiko se kansa tubetia umona odiosira copy ya yoyo ye member lakini ebibono esa ulitobire te mapema ebibono tuliko chande one tuko sawa tuwe phone ne pari opami ne tuabe because ibinde tuabe beka yagenda kwa alafu onye obo poco con related ne police abstracts no kali chera oso goitwa goitomente police abstract na ele se kutoka mumonta asire tata chiti nyagetari so se muma itenga togo ngwero to kwanje rutara lete police obi so nero niga nidi alafu ne ka togo akana kwenye mole register na bomura amuenye togo akana uchi kibebie ino chama yawaso lakini niteme ko kana kiagera echeki erimo kobeke gose kwere na ndi kamu mutumiro ko nyara matukana eri usisita ntole nege sisana kiagera ntubata no nechi kwere ndi cyaba islam mu islam una sida maroba sa sito beke una asira nyore de na royo mu Muhammad last year mogaka ulisema nini bana? Unajua sisi lazima tusike kesho kabla ya uko hospitali nisaidie wapi pande ya hospital. Nisaidie hiyo entry whatever wakusaidia unipatie unipigie picha. Hebu nijazie hii form nikujazie ndio hiyo. Uko mahali utaprint hakuna. Nimemaliza kila kitu asubuhi. Niko na mahali kuna cyber cafe nitamwamusha. Akaprint akasign kuna leader akajentomera by WhatsApp saa 12:30 na tulira abantu bali bati bale ready saa 1 ya etiwe saa 4 the money was wired utuko na wakani esa on documents tia correct proper on day 1 onye ukorenege sio ikonye tole apsa account yenu kera apsa same day unakuwa wekiri de mambia saa 8 kibese kiri account because tutagetime koma yo kunya kubora nyama swali na insurance na ndenga ngaki no that is that gato mi nane mono iga lakini tagie karo mutawa de obororo na madira ni kwela tagete ebiria chire kwanza mura ko ebiru mu Michael Schumacher yani muntu tagete ko kwana vitu binde except that moment so chi document chiria for us as a governance lazima
chire chinde chiroro lakini tuongee uchikora nachia vandu vakwatene chao to excel sheet tulikere lieta lya mamu mino nalire like my mother ina kuro kwa Wilkista lakini lieta like vande kia ile Wilkita tona ligete ngaweke bora kwa my brother in laws 116 ngikera ngeli lieta lye mamu asana nkolika once people bali nyora wrong tona walike kivande muyo ligete kivande kibo bi kanyoro muso muberoyo mama ata okulira na chikokonya umwana umuyibuli yakoro Ayubu emyaka yonse pakanga none mijuro tina mano bali yita Ayubu ekebande kiaye Joseph ono montori nshwa diolikira azeli oligete Ayubu ono tebie obegete kabo obegete chibese chiemembe ku Ayubu kwarete ile certificate yo ya Joseph no akati so yonga na kitaka korale kibande kiagera amalieta na mange to gutumia keremensia kwanyore ke usie lili kwanyore kibande kale okusinto na lete ko kamalieta ke nani yamenya kapesa kuna raia ni manya washa kwanyore kibande kile kingao pi so na kie kintwe totaka raia to kubeka mtu abande barabunga tolikere na kirire mata mo makobyara akoro kwa bakumuluka Yesu tangiye ya kwarte kwere ondu kwanyora na kwara twa matemo ngakiri kale na optiwa kwate agachenjie rieta amanyire kuna Kennedy Mung'ara lakini asa kolega asia chita noye na boto waka no mwana gichare more than 18 years na boto wako no moibori go se father in law mbale raiki aba America ngokora okonyora begete father in law county ya tigeta Kenya ya siekiro ono ngakire ni moko ngakani account na check tejo pay to my mother in law pay to my father in law chiaka nuchi to flexible to what that rigidity area whatever basi modio teletwe neve kwa rangi iweza yango tinde komonto mbiyo paka ka moya de kotini kuchikubwati ko yanda so we are flexible anybody on name as a form where we pay gego sinya tuaka ne good example new university charge mumurana ro sirete bale chi oliga mistia begete ibere lakini tiko tabarieta ria step mother sirete e family kambanya gocha yonsi mantor 12 wabisi chiba sanyi wete nchira akiokela begeta achia mama yeye sio mama yake na umulipi kanywa machi igonga kibono mateba lazima ulipe huyo step mother amulipi hiyo pesa tu sababu video mateba na ile pi na ndigamba likere I will not pay tigani chemba tevya machivu nga 4 days tigere kwenda 4 days nyiche batevya machivu naki kali pasta kali chiyarda wakangea account hiyo kanisa ekachibese kanisa because ne welfare ya kanisa chibese tukabogoli cash wa mtu antomera achaende na tuacha iga chibese chirichare kinwachira twaro tragere ngochia kali ni chairman ya committee chigwata it solved the issues at that point so na kitobere ta bit kwere to avoid situations chirio mana in the event of anything inkolere tia ko itiga maswali itiga maswali igento motambori ngankirende kirigetari wakanukero kyo reke eise gotokanga obo kukoye kware go breach criminal law then yaninga aido gaitete kamitiore so kole kwere and therefore onye ko ogo kukwao code related to committing a criminal then triwakanika na ndere proof tariye wate kunga twiwete na baibere self inflicted injury or attempted suicide within the waiting period. The waiting period is whatever
nucleus family nche na no spouse na abana 1 month abaibori 3 months igong'onye yaire ngenta mwaka na tuli ne bete moyina akore kweni mwaka na tuli chinde chigoteba 2 years. Driving with a motor vehicle with alcohol limit above the limit. Kali raisi nanya korana no embaskali mbali kulika ona gogo kupia wana skula kwete pekini mbali kulika wada an accident. Gicha the only time insurance ina wakani batirigo wakana ni eri kirase police abstract se kalikuwa se death certificate of drinking which is rare. And they run out of whatever. So there you go. Because say taking illegal drugs or alcohol above the limit. And there is sababu yuko kwa actively participating in war, civil commotion, riot and terrorism. Naye kabisa kwa rekominyoki kwere ne igore terrorist naye kwa bati bunduki oita abantu kwamanya kwa bagandi down. So abayo familia wake kolete kilimu na watu akane nao na lingi part of this. And it's for sure waitwa esa ulikuwa lenge aggressor. They need to know that. Victim, yes. Crossfire. Thank you. But yele na naye mkori kabisa yuwa ukominyokia abantu waita kwamanya kwa bagandi down. And it's evidence. Yoka. Victims, yes. Te banaye. Where the aggressor. Actively and willfully participating in war as a terrorist or a civil commotion or a rebellion coming to area unofficial. Radioactive and nuclear explosions in Kenya, Ukraine, and then political violence and terrorism, HIV/AIDS. So long as you are within again to waiting period. Yani ngikuwaso kuno abange to wago chaba abange bisa mayenga hao whatever we metie tata tigari tumureka ko etate yo kan to akana we can't say no. That is that when you are done in the TV oyo mo kuseta TV digam ko rago mbori maswali avere ana mange no bosombo all other deaths if you can get it only once except ya to atebe yoka nere ta wakane nada kumoja ndio kama kuboka fulani eye ene yo kuoka bereavement ndo wate ya nyegetari wate chigari one ene specific na ene cheap eye ono is purely ya makweli yoka for welfare njiro ya chine ne chinga kishita hiyo na kitu wa hivi kile yo Kenya na tuwa yesi ichi welfare usiri mechango yamabe ayale kawaida chi family bechi chikanisa kitu ono mboli wana na ikera ndi yao asante ekaro murave tiyari mwicho kifawa mwichons mubeke bitamu byonse bibamo ari muracha kali tukuriye ino ne anniversary ino ne eri onye mwate bari twakane 25th kilo mwaka 25th ndi mwabati ya usina mbona yo no mbona takaseri kira bona mbona takugamba kira na kwa ndaya yangu kama ajo itonde yao batero tuayanje ndi twatebe tukugete tuachaki usituangire chawana ne message nara ya